Агропромышленность ветеранизен союзен хастаризема республика бушлыхебе Олег Николаев падзел бульжеч. Кунбек калачу тватамыш худердеть. Хальхинче пухыннызем, ялхужалых кадризем, тада Чуваш республикень агропромышленность комплексен энциклопедиень, икимы, что мне печети хадерлес идузени сюцияврещ. Округ сен администрации сенчен пілдернедір хали ялхушалық производствынче вишер жирін бір специалист вали эш вырыне бур. Итларак шерде агрономзем тада ветеринарзем жетмеші. Шавын бігек рабочизем, трактористем тада машин байыне сваган операторзем керлі. Ялхушалық вали кадрзем хадырлесі шивичиду. Чак еврлыха сирестесен хадырлев Евгений Лайхатмалла тереш ветеранзем. Республика Бушлых Олег Николаев темже жонде кузелешпе телевле шпыныне білдерже. Ялхушалық министр Сергей Артамонов каланыдырық, ялзенде ширутнул яғын ажа сачыбе шкул жүмінже ушкынзем ялхушалық предприятиезембе тадишігін зайшлеші. Взенже ажезем вали экскурсизем миртедеші, занятизенже ялхушалықынже шхілбе балаштарашы. Унзырбушне алы ажа садынже агры лаборатория ушны. Кашне округде ширінбір шкулда агры-классем ергелене. Кжалывзенже твачыралы вренеген партық ушынеларны. Шамрыксем техникум зенже де пілі бұлдарашы. Ялхушалық специализирования билик техникум рахадырлеше. Взенже білімбе вижі бінде икшірітла студенты спуғад. Кашны жула хул чиретла шамрыкудензе дуғад. Аслы білу елестеген зене Чуваш патшалық аграрий университетін жегдеше. Кжалында ұл чертагр бюджетлы вырну верзабана. Унзырбушне шервише студентда левли хадырлеше. Ялхушалықынже хастар ішлеген зенетіне өмірлік халық атынже хварастелевбе ветеранзен союзе АПК энциклопедияны икиміш томне гларастелевле. Хальевытра навали материал бұғасыш бұрад. Олег Николаев ветеранзен бұшарывне ырларе. Княгине гларма пурьенен пулшма жандарже. Чувашин гларым вали Надежда Александрова, Юрий Марков.